Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Donc on se retrouve dans un unboxing de Boss Geek Gear. Donc le t-shirt. Donc c'est le dernier t-shirt en femme parce que les Américains ils taillent bizarre. Donc j'ai pris unisex pour le prochain. Donc c'est la voiture de Weasley et c'est écrit Wizard. Donc ensuite on a un Phoenix, la box, c'est ça. Ah, c'est un seau. Pour ceux qui ne savent pas, un seau, c'est pour tamponner comme ça et faire des marques. Par contre, je sais pas du tout comment on utilise ça. C'est bien parce que le seau est assez original. On va mettre là. Hop. Je pense que c'est en rapport avec Voldemort, ça. À vrai dire, je sais pas du tout ce que c'est. Je l'avais jamais vu. C'est peut-être un objet dans la boutique Barjo et Burke. Voilà. Là, on a un écusson. C'est des polyphes. Où c'est marqué ça. Derrière, c'est ça. Donc ensuite, voilà. C'est dans les reliures que ça s'est coincé. Donc c'est marqué Geek licence exclusive. Donc c'est marqué ça. Et derrière c'est ça. À l'intérieur, bah, il n'y a rien de spécial. Juste avoir un petit éclat. On a un chat. J'aurais pu mettre pantalon. Les explications. Donc c'est la forme anglais à t-shirt qu'il y a. C'est bien un hippogriffe le truc. On va voir maintenant. Ah, je crois que j'ai gagné quelque chose cette fois-ci. C'est marqué 10% off your next renewable. Il manque la fiche.
c'est celle de Harry. C'est les explications. Ça ressemble à ça. Maintenant, j'aimerais savoir donc ça c'est un truc de potion, il paraît. Donc du coup cet unboxing est terminé. Si ça t'a plu, n'hésite pas à liker, commenter et partager. N'oublie pas de t'abonner, activer la cloche et je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle vidéo. Ciao.